ngomba nigisha inyungu zo gutinya Imana. Nataka nifundishe faida Shengero jiza bwoko bwiza bw'Imana. Kanisa lizuri, taifa zuri Uyu la Mungu. munsi abakristo Leo wa Kristo bariko baragwa mu mutego wo kudatinya Imana. wako wanauka mtego wa kutokuogopa Mungu. Ivyago vyinshi turiko turahura navyo Balaa nyingi tuko tunakutana ni nazo. kubera ko tutagitinya Imana. Ni kwa sababu hatumuogopage Mungu Barashobora kuba tena. bakunda Imana, Wanaweza kuwa wanampenda ariko Mungu, Imana ntigendana cyane n'abayikunda gusa. lakini Mungu atembei sana na wenye wanampenda Imana tu, igendana n'abayitinya. bali anatembea na wenye Ngoma wanamuogopa. ndakugaburira amabanga uzomenya yuko koko wahawe ibikwiye. Ujue kwamba hakika umepewa vya Shengero kutosha. jiza j'Imana. Kanisa lizuri la Mungu. Birashoboka Vinawezekana ko munatakaza gutinya Imana ntabimenye, mtu apoteze kuogopa Mungu na kandi benshi asijue. baratakaje kwitinya. Tena wengi walipoteza Ivyo kumwogopa. vyatumye abantu bayimenyera. Hivi vimetuma watu wanamzoea. Gutinya Imana Kuogopa ni Mungu gutuma uyikorera n'ubwoba. havitumi unamtumikia na Gutinya uoga. Imana vyonatuma utayikorera iyo itakurungitse. Kuogopa Mungu vinaweza kutuma usimtumikie wakati hakukutuma.